Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndii si on tigi hino salligaade, o hewtii ka semmbagol, o yejjiti, o ardini koyngal makko nanal ngal, o semmbi ngal kanngal tawo, adii o lootude ñaamal ngal. Mbela ɗun ɗon hino bonna mo salligi? O'o woye, ardingol senngo ñaamo e muraaɗi on tigi ɗin fow, ko ko yiɗaa non, ko sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kana yu'jibuhu tayammun. Hino welaynoo ɓe nde ɓe ardinta senngo ñaamo e muraaɗi maɓɓe ɗin fow, foti ka ka laaɓal maɓɓe, maa ka ka cuɗagol maɓɓe, wano peeñagol ngol. Ko ardingol senngo ñaamo wonnoo ko ɓe suɓii kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗun waɗi on tigi nde himo salligoo, maa nde mo waɗa huunde, soono wo yo ardin kanko kadi senngo makko ñaamo ngon. Si o faljii non maa o yejjitii, o ardini koyngal makko nanal ngal, maa junngo makko nano ngon, ɗun ɗon on lorrataa hay e huunde e laaɓal makko ngal. Farilla on ko yo on tigi lootu ko o yamiraa yo o lootu kon. Si o timminii ɗun ɗon, haray o heɓii ko ɗaɓɓaa kon, wonde kala aaden on yo o rerɗu soono woo e ardingol senngo makko ñaamo e muraaɗi makko ɗin fow, si wanaa kon ko ittintinaa wano naatugol ka hurgo. O ardina koyngal makko nanal ngal nde mo naata, nde mo yalta, o ardina koyngal makko ñaamal ngal. Wallahu ta'ala a'lam.